Gooden Morjen, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Filippa 3, Varsch 20. Dee sajcht: Ons Briejarajcht oba es em Himmel. Un wie luren aul doano, daut ons Heilaunt un Herr Jesus Christus von doa komen woat. Ekj denkj, de mieeschte von ons plautdietsche Menschen sent met daut Leet bekaunt, waut doa sajcht: Dise Welt es nich mien Tus. Soo, en Werkjlichkjeit, wan wie äwa nodenkjen doonen, wua wie oppem Wajch han sent, onse Auntwuat saul sennen: nom Himmel. Un daut wie bloos derch dise Welt derchgonen doonen. Wie aus gleubje Persoonen sent hia opp dise Ieed aus framde Menschen. Gott, dee haft ons jemoakt fa eewje Dinja, nich fa de blinkje, schmocke Dinja, waut wie hia opp Ieed rom ons han. De Uasoak, wuarom wie foaken soo ontofräd sent met de Dinja rom ons, es, wäajen wie sent jemoakt, om nich tofräd sennen met de Dinja, wäajen wie sellen een Velangen han no daut, waut bowen es. Wie sellen dän Velangen han nom Himmel, doa wua Jesus es. Un wie weeten, daut hee een Dach trigjkjemt fa ons. Nu gaunz entschieden, onse Feet sent hia opp Ieed, fa nu. Doa sent Bills, waut wie betolen motten. Doa sent Famieljes, wua wie vesorjen sellen. Doa sent Gemeenschaften, waut wie sellen enne Goa hoolen. Un doa sent eefach Verauntwuatungen, waut ons trafen deit to vollfellen. Oba wie sellen ons hia nich too jemietlich moaken. Wie sellen soo to sajen emma ons Passport enne Haunt reed han. Wie sellen emma onse Tauschen reed han fa dän Himmel, wäajen wie weeten, wua wie oppem Wajch han sent. Wie gonen bloos derch dise Welt, wiels wie ons hia nich too tusich moaken. Gottes Säajen un hab wada eenen scheenen Dach.